mene je jako teško impresionirati. I moram da priznam da svašta sam vidio, svašta sam prošao i onda nema mnogo ljudi koji mogu da me impresioniraju. Moj današnji gost je jedan od njih. Zato što posjeduje poseban dar, posjeduje dar da ono što vam neko priča ili peva vi vidite, da u slikama osjetite muziku i da kada ona peva, onda vidim polja, vidim brda, osjetim miris poljskog cveća, osjetim vetar i osjetim zapravo onu staru iskonsku Srbiju koja živi negde u nama duboko, a ona ima talenat da nam to prenese i da nam omogući da i mi to vidimo. Naš današnji gost je gospođa Svetlana Stević Vukosavljević. Gospođa Svetlana, hvala vam puno što ste pristali da budete naš gost danas. Hvala vam što ste me pozvali i što ste osetili sve ovo što ste rekli. To je, znate, to je opet jedan dar koji čovjek mora da ima da bi primio to što teče kroz mene. Slušalac ili gledalac mora da ima dara za to. Hvala. Kažete mi ovako, vi ste rođeni u istočnoj Srbiji, ali tako? Jeste. Milatovac, opština Žagovica? U središtu Homolja sam rođena, to je kod Žagovice, Milatovac, moje selo. Zato Homolje kažu da je puno nekih tajni, da je puno da čuva puno od stare Srbije, od starih naroda koji su živali tu. Pa ja ću sad da vam kažem jedan moj susret sa jednom divnom starijom ženom od mene, iz mog Milatovca, koja mi je ovako rekla: vidiš sine, ja sam mislila da izvan ovih planina ne postoji svijet. Da svijet samo ovdje postoji. E, to što su oni nosili u sebi, kako su oni shvatali, oni su zato i zadržali sve ono što je velika starina i ono što je Srbija bila nekada u davnini. I to, hvala Bogu, što me javio tu u tom središtu, da sam mogla onda ja da naučim nešto, da prenesem svetu. Jer moji kazivači su najvažnije od mene tražili. Da verno prenesem sve svetu. Kako ste počeli da pevate? Koji su vaše najstarije sjećanja na to Homolje? Pa, moja majka je predivno pevala. Ili popevala, kako se to kaže u Homolju, u narodu. Moja baba, njena majka, je izuzetno popevala. Moj deda po ocu je izuzetno popevao. Nema glas kojim bi ja sad njega mogla da uporedim. Moj otac i njegova majka nisu imali tog dara, ali moja majka je bila jedno divno čudo. I njen glas, njena pesma, mene prati kroz ceo moj život. Od nje sam učila, a ona kao neko koji je naslednik svega toga, imala je veliko znanje, imala je mnogo pesama i to što sam ja slušala u najranijem detinjstvu mene je oduševljavalo. To je za mene bio svet, to je poimanje sveta uopšte, postojanja svega. I kroz to najstarije popevanje, kroz to učenje, da tako kažem, od nje, jer ona nije samo, nekada nije moglo samo da znate pesmu, da pevate, tek tako, da izađete da pevate. Morate da znate sve o njoj i morate još nešto da znate. Kad ta pesma može i sme da se popeva? Zašto? Zato što svaka pesma ima svoje vreme, nosi svoju snagu. Znate, postoji pesma noćna, koja se samo noći peva, postoji glas na koji se peva mnogo pesama stvorenih, na taj isti glas, ali noću, o večeri, sve ima svoje, sve svoje vrijeme ima. I vi ne možete da uzmete jednu noćnu pesmu u sred dana, jer noćna pesma ima, mi bismo rekli, energiju, oni su govorili ima silu Božju drugačiju nego dnevna pesma. E, to je bilo najvažnije znati. Kad, šta i kako sme da se popeva. To je nešto što je mene oduševljavalo. Ja sam otvorenih oči i uši slušala kad oni to pričaju. Znate, meni se kasnije dogodilo nešto, možda to možemo kasnije da ispričamo, da su oni mene, da me je moja kuma ukorila što ja sam noćnu pesmu pevala danju. Tako su učili decu. Tako se prenosilo to znanje. To je veliko znanje koje nije baš tako lako. Moj pokojni muž je bio etnomuzikolog i on u početku nije mogao da shvati šta ja to pričam. A meni je bilo sve to lako jer sam ja kao dete to upila. Znate, kad kopamo, popevamo i pričamo, lakše ide kopanje. Kad žnjemo, kad kupimo seno, što god da se radi, lakše ide uz pesmu. Ima se energija, ima se snaga jedna koju čovjek ovako ne može da zamisli. Eto, to je pesma, to je sila pesme. Hoćete da kažete da na početku beše reč, iz reči je Bog stvorio svet, a u stvari da je ta pesma veza sa Bogom. Apsolutno. Direktna veza. E sad, ono što mene zanima, ja osjećam to zapravo kada vas slušam, da li se kroz taj vaš glas pevaju i naši preci, ti stari Srbi, drevni Srbi, verski, neko kaže, beli Srbi? Da. Evo sad ću da vam kažem. Kad god sam izašla na pozornicu i stala pred svet, ja se nisam plašila, nisam imala strah, ali sam imala jedno strahopoštovanje jer sam osjećala iza sebe sve moje pretke da su prisutni. I ne samo moje pretke, sve one stare, divne pevače, nosioce toga znanja, to je znanje, znate. Ja sam to osjećala i osjećala sam njihovu silu, njihovu snagu, njihovu misao koja teče kroz mene, kroz moje srce tog časa. Pred njima sam se ja pokazivala da li sam dobro uradila. Meni je to bilo bitno. Da li će meni neko aplaudirati ili neće, to je druga stvar. Ili je to uopšte nepotrebno, ali potrebno je da čuju i da prime to, jer starice koje su mene učile, one su govorile, sine, da kad staneš pred svet, ti si naša dika, imaj to na umu, a to nije mala stvar, to je odgovornost pred svetom i odgovornost pred svima onima koji su nas učili. E, ta odgovornost za mene je bila uvek najvažnija stvar. I ta odgovornost, to je ta misao predaka koja je utkana i u moj glas i u celo moje biće. Oni su kroz mene delovali, ja to kažem obično, kroz mene su oni popevali. Jer svaka žena koja me naučila, ja sam tačno imala nju pred sobom kad ja stanem na pozornicu. Eto, to je. To je velika istina i to je nešto što je odgovornost našeg naroda koji ne može da shvati od kakvog je značaja ta pesma i to znanje koje teče kroz tu pesmu. Mi smo u vezi sa svim našim, najvišim našim precima, carevima i kraljevima od davnina, daleko vreme pre Hrista. Mi smo u vezi sa njima i mi smo u vezi sa bogovima, našim stvaralcima. To je tako za mene zauvek. Hoćete da kažete da kada pevate o tome kako pričaju kroz pesmu Lazar i Murat, da zapravo govorite da Lazarovim rečima? Apsolutno. Ono što je meni uvijek bilo fascinantno, to je da u nekim pesmama i uopšte, da je to, sad ispravite me, jednostavno, ja tu osjećam kao i pevanje i plakanje istovremeno. Pa to je tako istovremeno, lepo ste osetili, to je istovremeno, nije to žal za prošlim vremenom, to je žal za neshvatanje sadašnjeg vremena, sadašnjih, ne samo mladih ljudi, nego mnogih ljudi koji smatraju sebe da su mnogo visoko, da su naučnici, da su, ne znam, postigli neke stvari, a u stvari ne znaju suštinu, ne znaju šta su naši preci predstavljali, šta predstavljaju i šta će predstavljati naši preci. Ne znaju da moraju da poštuju neka pravila. Kroz taj moj plač govore pravila, i moj plač i moju pesmu, govore pravila ponašanja svih Srba. Ili ćemo ući u ta pravila, u tu putanju, ili nećemo ući i nestaćemo. Nema to druge. Koje su to pravila? Pa, znate šta, prvo je to veliko poštovanje svojih predaka. Veliko poštovanje znanja tog drevnog znanja, da nismo postali od majmuna, samo da vam kažem, to su stalno govorili. Mi nismo svi ne postali od majmuna, kaže meni jedna starica koja nije pismena, ali ima veliko znanje. Nas je Bog stvorio, naši veliki roditelji su bogovi starinski koje smo zaboravili, a nikada nismo smeli. To nismo smeli. Ali hvala Bogu, slava je ta koju smo naravno zadržali, slava je ta koja će nas polako uređivati, ali mi moramo slavu da slavimo onako kako je ostavljena od nekada. Ne jelo, piće i krkanje, već samosvesti. Šta je slava i samosvesti? Obraćanje. Znate, uvek su mi govorili, kad pođeš na put u Beograd, uvek prvo sedni, pomoli se Bogu i pomisli da te Bog vodi svojim rečima, pomisli molitvu, da te Bog vodi, da ispuniš sva naša nadanja. E, to su pravila nadanja naših visokih predaka, da ispunimo, znači da budemo neko, a ne da budemo niko. Da se nikog ne bojimo, da vam kažem, naša pesma je ta koja je hrabrost. Jer kad ste vi u saglasju sa višim, božanskim, pa vi, čega se vi bojite? Ko je taj koji vam išta može na svetu? Niko. To je suština i to je jedno pravilo koje mi zaboravljamo. Mi mislimo, Bože, da li postojiš, da li ne postojiš, nije važno. Važno. Mnogo je važno. Jer to je jedna sila koja nama daje snagu i hrabrost i koja je naš ogrtač. Slava je također naš ogrtač, ogrtač svetlosti i sile Božje. Samo to ljudi ne znaju kolika je to moć i kolika je to snaga, kolika je to sila. Vi možete da zapadnete u neku teškoću, jer mnogo teškoća ima u životu, mnogo raznih, mnogo neprijatelja ima koji žele da satru to božansko, to svetlo veliko. Ali kad ste ogrnuti tom silom, vi brzo izađete iz toga. Eto, to je jedno od pravila. Znači, nikad smetnuti s uma od koga smo potekli. Nikad. I kome moramo da se obratimo svakog jutra kad ustanemo, da bi nam dan tekao valjano. Kažete mi, kada kažete visoki preci, tako? Da. Mislite na neke velikodostojnike ili na sve one časne ljude koji su... Pa da vam kažem, mislim i na časne ljude od kojih smo potekli, ali ja ne mislim samo to suštinski. To su visoki naši preci, visoki božanski soj. Znate, ja sam mnogo bajki zabeležila, spremim jednu veliku knjigu. I u svakoj od tih bajki govori se o našim visokim recima bogovima. Vi mislite na prapretke, tako je. Prapretke mislim. Ali onda to su preci koji su pre hrišćanstva. Daleko pre hrišćanstva. To je u stvari stare vere, 7.500 godina. Zar mislite da mi treba to da zaboravimo? Pa sve ove nevolje doživljavamo zahvaljujući tomu. Pa ja se ne bojim ničega, ja sam to naučila kao dete. Naši, mislim na visoke pretke, na one od kojih je poteklo prasrpstvo, ono koje je daleko vreme, mi ne možemo da zamislimo recimo 20.000, pre 20.000 godina kako je to sve bilo i šta je sve to bilo. Ali znate, otkriva, makar arheologija otkriva neke stvari, ako ne i neke druge nauke, etnologija možda još tapka za arheologijom, ali mi to moramo da poštujemo. To su, rekla sam, život na zemlji se odvija drugačije nego što mi shvatamo sada. Život na zemlji je stvoren po planu visokih, dalekih, visokih predaka koji postoje svakako u dalekom svijetu, u kosmosu, i mi smo jednostavno njihov plan. Ceo naš život, celo naše stvaranje. Nemojte misliti, ja uopšte ne mislim da smo mi postali od majmuna pa smo se lepo razvijali, koje šta. Priroda može da stvori, ali priroda ne može da da razum, svest, samosvest. Tu iskru ne može da da. Ako sam vas dobro razumeo, vi pričate o precima koji postoje više hiljada godina iz stare vere, iz starog kalendara koji je 7.500 godina, koji je najstariji. Da ne bude sada da nas optuže da smo sektaši, da negiramo hrišćanstvo, nego jednostavno spominjemo, hrišćanstvo je integralni deo srpstva, ali sad u ovom trenutku, to je samo 2.000 godina, šta ćemo sa onih 5.500 pre toga? Da vam kažem, u našem predanju, da vam kažem sad merenje vremena u našem predanju, 100 godina je bio jedan dan. Znači, 1000 godina, 10 dana. 2000 godina, 20 dana za naše predanje. Mi sad ne merimo tako vreme, ali predanje je tako merilo vreme. Znači, 20 dana života jeste to jedan deo života i ono se uklopilo u to drevno i to starinsko predanje. Ja govorim o predanju koje je za mene zavet moj. Ali daleko vreme pre Hrista je također srpstvo koje nikada ne smemo da zaboravimo, koje je bilo na višem nivou nego mi sada, koje je bilo mnogo značajnije u tom svetu koji je postojao. Šta ćemo, mi smo zaboravili stare Rašane, ili kako su ih nazvali Tračane, mi smo zaboravili Liđane, mi smo zaboravili zemlje srpske u Indiji, u Maloj Aziji, mi smo sve to, smo smeli to da zaboravimo, nismo smeli da zaboravimo. Mi smo zaboravili to Srbe na prostoru Rusije, Sibira i tako dalje. To ne sme da se zaboravi. Današnje Nemačke, naravno, Lužičke Srbe koji su još živi, hvala Bogu. Da se oživi. Kada kažete jedan dan, to je sunčev dan. Jedan dan. Kažete mi, kako je nastalo sunce? Pa, znate, po bajici, kad je Bog stvarao svijet, pre nego što je stvarao, on je u onom trenutku kad je izgovorio reč, on je tada nešto stvorio. E sada, sunce je stvorio tako što je cedio med od belih pčela. u raju, znači u rajskoj zemlji, nebeskoj, i Bog imao bele pčele. One su bile lepota i ukras u raju. I one su, med belih pčela je bio po predanju svetliji, lepši i sve mogućnosti slađe su bile. Kad je Bog cedio med, pa mu je ostala voskovarina, i ta voskovarina koja se u karlici jednoj izdvojila nad vodom, Bog je zahvatio voskovarinu i pomislio, od ovoga mogu nešto da stvorim. Stvorit ću sunce da greje svijet i narod. I onda je bacio taj grumen voska, bacio ga u vis i rekao, sini sunce, i sunce je sinulo. Znači, što god je Bog izgovorio, to se ostvarilo. Eto, tako priča kaže. I prvo je ono bilo malo, kaj taj grumen voska, a kasnije ono poraslo, odnosno Boga je povećao. Kakav je odnos Srba i sunca? Sunce je starešina Srba. Starešina, sad ću da vam kažem, mi smo kao deca učeni mnogo o suncu. Učeni smo da se prvo ujutru obratimo suncu. Kad ustanemo, prvo kad se umivamo, prvo se okrenemo sunce i pomolimo se svojim rečima suncu da nas ogreje i da nas ne zaboravi, kao što mi njega nećemo zaboraviti nikada. E sada, moj deda je uvijek govorio, i ne samo moj deda, nego su mnogi starci govorili, sunce je starešina Srba, naš starešina. I zato nikada mi ne smemo da ga opsujemo, ne smemo ružnu reč da kažemo. Ništa prema suncu ružno, jer ono greje sve toline, sve padine svakog čoveka. Šta znači starešina? Mi smo sunčeva deca. Mi sunce doživljavamo kao Boga, kao starešinu, znači od koga smo, deo nas je od sunca, od sunčeve svetlosti. Naš narod drugačije poima sunce, ne kao jednu planetu ili kao jednu zvezdu, rekla sam, poima ga kao cara nebeskog, koji nas greje. Zato je li tako oni sunčev znak, odnosno kolorat je u stvari simbol vrhovnog Boga. Jeste, vrhovnog Boga, i zato, znate, mi uvek volimo carevinu. Volimo mi kraljevinu, ali ona je ispod carevine. Mi volimo carevinu i kad se zaklinju starci, to sam više puta slušala, oni kažu, ove mi krune, carske krune svetle, sunče. To je najveća srpska zakletva. A ta zakletva i to osjećanje prema suncu, to je jedno od naših pravila. Da bismo bili to što jesmo, zašto smo stvoreni, jer mi imamo veliku odgovornost pred svetom, zato što, kažem, da nismo postali od majmuna, nego imamo klicu božansku u sebi, mi imamo i veliku odgovornost, imamo veliku ljubav, zato smo mi prihvatili hrišćanstvo, jer ono je ljubav prema drugom, ljubav, znači mi imamo ugrađenu tu ljubav, kao što sunce, kaže, sunce se nikad ne ljuti, ono greje sve, i dobre i zle, i loše i najgore, ono greje, ono je vrhunac da nam pokaže kakvi moramo biti. A kažete mi, kako sunce plače? Znate, onda plače kad ne može da nas zaštiti. Samo onda. Kad smo pali toliko u nepoštovanju roditelja, ja bih rekla bogova i roditelja, znači stvoritelja, kad smo se toliko snizili, oprostite, kad smo se toliko snizili i udostojilo smo se toliko pada, onda ono plače, jer ono kao naš starešina vidi sve naše greške. To sam mogla da vidim, jer pošto smo mnogo suncu učili kao deca od svojih starijih i učili smo čak i to. Ne do Bog da vidimo suzu sunčevu. I to i sada postoji u Homolju. Postoje ljudi koji ujutru kad pogledaju, izađu napolje i pogledaju sunce, oni znaju šta će da se događa. Ali znate, tu morate toliko veliko sjećanje, veliku ljubav da imate u sebi, da prosto zadrhtite kad vidite sunce. Pred ovu našu poslednju tragediju ovog poslednjeg rata, ja sam bila u selu. Obično na Đurđivdan gledaju kako je jutro i kako je sunce. I izašla sam na groblje, jer meni je slava Đurđivdan, mi idemo rano ujutro na groblje i vidim stoje žene, sve i gledaju u istok. Ja dolazim i kažem strini moje, strino pa šta je, ostavile grobove, ostavile sve i gledaju. Ona kaže, Tane, tako su me zvali od Milja, Tane pogledaj sunce, plače, žali me. Nešto će strašno da se desi s omladinom. Ja onako da ih smirim, kažem, a ne bojite se, neće biti strašno. Nema Tane govora, bit će strašno, gledaj sunce. Bilo je ljudi koji su govorili, koji su ulazili jedan drugom u kući i govorili, ljudi, padajte na kolena i molite se Bogu. Strahota sledi, sunce plače, žaline. Ono znači kao naš starešina vidi veliku nedaću koja se sprema, a mi ne razumemo. Jer mnogo puta nas je upozoravalo, ali mi to nismo razumeli. I ne razumemo šta sledi i ne razumemo kako treba da se ponašamo i da se odupremo toj velikoj nevolji. Naš pad ili naše odrođavanje od bogova uopšte, mi smo ga veliko platili. I ovim posljednjim ratom, i to se još uvek plaća. Znate, kako bi vam bilo da zaboravite roditelji, da kažete, ne, to nisu moji roditelji, ja ih se stidim, sramim ih se. Pa to je strašno. Pa ko ste onda? Ko smo mi? Šta predstavljamo? Neke majmunolike životinjice koje hodaju zemlju. Kako ih se setiti? Pa mi već imamo slave svoje. Znači, zato još uvijek postojimo. Hvala Bogu što imamo slave. Slava je predak od koga smo postali. Kao što, sad ću da vam kažem, kao što je recimo, moji su slavili Đurđevdan. Slavili su Svetog Jovana, mogu dede po ocu, ali on je došao na imanje gdje se slavio Đurđivdan, pa smo čestovljivali Svetog Jovana ili Ivan Dan. Znači, već imamo jedan deo koji smo zadržali i zato još uvijek postojimo i dopiremo se svakom zlu, koliko možemo i kako možemo. Zatim, znate, to što je Triglav Bog ili Sveto Trojstvo, mi to imamo od davnina, od uvek, i to je poštovanje, najveće poštovanje. To vam je Vid Bog, Perun Bog i Otac Svarog ili Svarog. To nije daleko vreme koje je bilo da ne možemo da se setimo. Mi vide Boga, slavimo, ali ne slavimo u pravo vreme. Znate, ja sam na velike blagdane, pošto se nije u selu radilo, išla kod tih starih ljudi, kod mojih kacivača, da bi beležila, jer oni su tada slobodni, ne smetam nikom. I jednoga dana, pre možda nekih 30 godina, na Vidovdan odem kod jedne moje kazivače, baba Milene. Tako pričamo mnogo svemu. I onda ja je pitam da mi kaže te pesme vidovdanske koje su možda postojale i tako dalje. I ona mi sada priča i o običaju, o svemu tome. I ona meni kaže, sine, Vidovdan, ja mesim uve, pogaču i soj sa bajle dočekam sunce, da mu dam za zdrav. Ali znaš kad Vidovdan je? Onda kad je sunčev zenit. a odmah ujutru se sunce okreće i nije više u zenitu. Zabeležim ja to što je ona meni rekla i kad sam pošla od nje, ja razmišljam. Pa zenit nije 28. Da li je ona pogrešila ili sam ja pogrešila? Ali ne mogu da se vratim, onda ona je tako izričita bila. I dođem ja kod kuće i kažem mom dedi. Dedo, tako mi rekla baba Milena, Vidovdan je kad sunčev zenit. A sunčev zenit, znamo, to je početak. Leto je to. 21. 22. zavisi kad je. Oni su sve znali, pratili su zvezde, pratili su sunce, pratili su mjesec, sve su to znali. Iako nisu, ona je bila nepismena, a znala ja, ja sam bila pismena, nisam znala. I meni, ja kažem, šta je tu, šta je tačno? On meni kaže, pa tačno je kako ti rekla baba Milena. Kažem, pa što ti meni nikad to nisi rekao? E pa kaže, tako je bilo do Kosovskog boja. A posle, onako kako je propisano. Menjali se i kralje, menjali se vođe, menjalo se sve, došlo se u ovo vreme. Da sam ti to rekao, možda bi imala problem u školi, možda bi imala još negde problem, zato ti nisam rekao. Što znači, sve mi imamo i sve je tu dostupno, ali ne radimo u pravi trenutak sve, jer ne znamo. Treba nam mnogo veliko znanje, treba nam oni ljudi koji se bave naukom, koji se bave verom, moraju to da urade, jer ako se ne, da vam kažem, ako se ne povratimo normalno i ne počnemo da poštujemo sve ono što treba da poštujemo, nema nam dobrog. Vid Bog, kako je moj dedovoj govorio, on ga je poštovao i ima tu načine i predanja da mu se obrati, da uvek, on je uvek govorio, to je na barjaku crvena boja. To je brada, rujna brada, oni su govorili rujna. Rujna brada Boga Vida, a on je naš roditelj. Mi moramo da ga poštujemo. Svetilija, ili Bog Perun, njegova brada je modro-plava i to je na barjaku naša. A bela brada višnjega Boga, ona je najviša. To je bela brada koja se, vrlo često se u snovima je neko imao susret ili tako nešto, ili ima u bajkama, u pričama starac sa belom bradom kako podučava. To je naš otac, Svarog, otac vaseljenja, on je vladika vaseljene. Eto, to je jedan poredak, jedan od poredaka koji mora da se ispoštuje. Ne može drugčije. A pogledajte šta smo mi uradili. Opet kažu meni dva starca, nesretno. Pre možda jedno 5-6 godina. Kažu, možeš li ti išta da učiniš za naše znamenje, za naš barjak? Sad ja ne znam šta hoću. Ja kažem, pa šta da učinim? Kaže, da popevaš i da pričaš, jer o drugom u svemu pričaš. Mi smo krenuli barjak naopako, odnosno poredak nije dobar, nije naopako sve, ali nije poredak dobar. Višnji Bog mora da bude najviši, a do nas je Vid Bog, jer on je nama najbliži, kao roditelj, pa onda sledi, kao u pesmi, sledi onda Perun Bog, pa višnji Bog najviši. To nismo smeli da uradimo. Kada je to krenuto i zašto je krenuto, ali niko nije razmišljao o ovom poretku. Da li je tačno da su te tri boje koje mi danas imamo na zastavi, da su to boje zapravo naše narodne nošnje? I to je tačno. Ja sam u nekim starim slikama našao, iz 50. i 60. godine, narodna nošnja je bila upravo iz te tri boje. Jeste. A nemo sada što nam daju da su žene nosile crno, da ne znam... Ne, žene nisu nosile crno. Žene nisu nosile crno ni u crni, ni kad su bile u žalosti. Nosile su brown maramu zatvori, da zatvorim maramu, tako su govorile, znači odnese kod bojađije i on je oboji u brown maramu, ako je u žalosti. Jer kaže da su nam Turci, pošto je crvena boja bila boja srpstva, da su nam Turci branili da nosimo crvenu boju, nego su terali da bude crna ili da bude tamna boja. Kao i muškarcima što su sve crno, inače kabanici su bile crvene, znate, kaže, deda nas tako učio. Kad sunce obuče crvenu kabanicu, onda znači preti opasnost od neke bolesti ili, ne daj Bože, rata. To je govorio, znači kad se pojavi crvenilo na suncu. Ali istovremeno, to je crvenilo jako. Oni su znali po boji kakva je boja i šta sledi. Ali rujna, ta rujno-crvena boja, na barjaku je znači brada Boga Vida i moralo da se ima na nošnji. To je moralo da bude. Ne može drugčije. Znate, onda plava boja, muškarci su imali plave, kako se zove to, sad zovemo pantalone, onda se nije tako zvalo, čak šire ili tako da. Onda su imali čak šire bele, također starci su nosili bele čak šire. To je bilo pre ove nošnje koju ja sada imam, postojala takva nošnja, ćurdije, onda oljine su se zvale aljine, žene su nosile dugačke aljine i svi vezovi su uglavnom na beloj podlozi, crveno i plavo. Obavezno je to bilo. Ili se obavezno ima ovdje te aljine koje su bile od sukna, znate, ili su ove koji su bili bogatiji imali od čoje, onda su tu imali crveno, pa kao mi. To je izveženo, tako bilo izuzetno i lepo. Da je to bila jedna lepota. Jedna lepota. Ali uglavnom su bile te boje, znači belo, crveno, plavo. To je suština bila i kod muških i kod ženskih. Ako se doda list, zelen ili nešto, to je sasvim, to je drugo, to ne spada u osnovnu boju. A mi ćemo danas kod nekih, danas nazovi naroda, naći da je to deo njihove nošnje, ta crveno-plavo-bela kombinacija i one nose sa ponosom kako je to njihovo, iako su nastali pre možda manje od 100 godina. Naravno. Kažite mi, da li vam je deda rekao zašto je došlo do promene datuma Vidovdana posle Kosova? Šta se tu desilo da je... Deda nije znao tačno da mi kaže, ali bio je vrlo ljut i govorio je to su sve oni doneli misli na Vatikan. Znači, uticaj Vatikana, nije uticaj Turaka, jer Turci nisu mogli odmah da utiču. Ali je, znači, naša crkva je tada poklekla i pala po taj uticaj da se promenilo. Zašto se promenilo? To sam pitala da je došlo. Zašto su menjali? Pa da ne bi, to je bila slava naše vojske. Da ne bi vojska imala silu i snagu, jer slava je ta koja daje hrabrost, silu i snagu, vojska je u vezi. Dede je govorio, znaš, našu vojsku vodi Vid Bog na belom konju. Đurđ Bog na belom konju. Đurđ je njegov zastavnik. Meni je sve to bilo tada kao bajka, kad mi pričate. Sada je drugčije razmišlja. To je nešto, znači, to je to poštovanje, jer kad on u svesti ima, da njega vodi neko mnogo visok, pa šta, čega, koga se boji? To je deda rekao, zato je promijenjeno vreme, jer onda kad sunce ide silaznom linijom, opada snaga, opada sve, Jer mi ne slavimo taj dan najviše, kad je zenit, nego slavimo onda kad je opadanje došlo. Znači, oni su razmišljali tako da nama oduzmu snagu, energiju i dede govorio, daj Bože da slavimo i druge dane kao i svet kako treba. E, to je nešto što je veliko znak pitanja. Zašto smo mi to prihvatili? Zašto nikad nismo ispravili to? A kažete mi, Kosovo, šta ono u stvari znači za nas? Zašto je ono toliko bitno? Zašto mi stalno lomimo koplja oko Kosova? Zašto je ona u genezi negde naroda? Znate, to su mi pričali i neki stariji ljudi na Kosovu, a i moji dedovi su to pričali. Šta je Kosovo u stvari, zašto je ona nama? Moj dede govorio, prava Srbija još uvijek postoji u Indiji. U Indiji, tako govori. I tam ima Kosovo, i tam ima Homolje. E sad, govorio je da Kosovo jedno živuće mesto, pupak zemlje planete. On je tako govorio, to je pupak. Ako smo mi tu, na tom pupku, tu nas je Bog stvorio. Nismo mi došli ni otkud. Ja njega pitam, dedo, ti znaš da smo mi Sloveni, da smo došli iz Karpata? On kaže, koji ti to rekao? Moj deda nije išao u školu. Ja kažem, pa tako učim. Pa učite, bome. Mi smo od uvek ovdje. Od uvek. Postojimo ovdje od uvek. Ima i u Indiji, Srbija, ali mi smo ovdje. Nismo od nikud došli. I kad sam ga pitala za Kosovo, rekao je, to je pupak zemlje, Bog je nas javio ovdje da čuvamo taj pupak planete. To je živući pupak, to mora da se čuva i da se brani. Jer teško nama ako dopustimo da ga neki drugi uzme. Mnoge reči nisam mogla da razumem. Mnogo toga. Onda je govorio, da si muško, svašta bi ti kazao, a si žensko. Pa ne možeš da znaš neke tajne. Tako je bilo i sa našim grbom. On je živo, tada još nije vraćen grb sa, mi kažemo, 4S. On je to govorio, srpska knjiga Božja, srpska knjiga. I crtom je ovako, čuvamo vinograd noću, pa mesečinu. On mi crta tako, pa mi nacrta kako izgleda 4S. Sada mi to kažemo 4S. Za njega je to bila srpska knjiga i to su bila Božja slova. I za njega je to bio značaj, znak starih bogova koji nas čuvaju. Mnogo je veliki znak. Govorio je, to je kapa, mi smo po tom kapom. Zašto se nosilo, stari su nosili tu kap, taj znak na kapi? Jer ti misliš da je to za džabe? Ja ga pitam, dedo, pa što su, on govorio, komunisti su to odbacili. Dedo, pa su oni to za džabe odbacili? Pa iz neznanja, neki iz neznanja, neki iz velikog znanja. I govorio je, a znaš, kad to imaš na glavi, Bog te čuva, višnji Bog te čuva. I to govori da smo mi njegova deca. To su takve stvari koje su možda promakle mnogima. Ja sam imala tu sreću što sam se rodila u Homolju, za ostalom Homolju koja mi je sve pružila i zadržalo veliko to znanje. Oni koji nisu smeli da kažu svojoj deci, to je stvorilo ove teškoće koje mi sada imamo. I neće biti lako da se vratimo, ali do kraja ovog veka mi ćemo imati makar saznanja kako i šta treba da uradimo. A kažete mi, ako sam dobro shvatio, odakle je deda znao za Indiju, za to indijsko poreklo? Znate, sad ću da vam kažem. Znali su oni, prenosilo se s kolena na koleno. Sad ću da vam kažem, ja sam, bila sam negde četvrti razred. I brat moje babe, njegov šurak, je tog leta kod nas bio, čuvao ovci svoje i naše. Inače je on dosta proputovao, bio i crkvenjak u Črškoj crkvi, sada manastiru. I bio je nekom koji je mnogo znao svašta, mnogo mi je bajke ostavio lijepi. I razgovaraju njih dvojica kada dok čekaju da baba postavi ručak, pa pod jednom jabukom sedimo tu i oni razgovaraju, a ja trčkam oko njih i služim ih kao. I moj deda Stojadin pita tog deda Milojka, Milojko, brate, kaži mi, da li postoje još Srbi u Indiji? On kaže, pa kako da ne postoje, pa studine, pa to je prava Srbija, oni govore pravi jezik srpski. Ja slušam i mislim se da ja znam sve, ja sam četvrti razred završila. Ja sam mislim šta bi, oni pričaju, ali mnogo sam ih voljela i mnogo sam ih poštovala i ne mogu ja da pitam, ne može to tako. Tamo je prava Srbija, kaže on, i oni sve drže starinsku veru i poštuju sve bogove tamo. I sad ja samo slušam to. Nisam tad znala da treba da zabeležim to i da treba da ih pitam. Svašta sam mogla da ih pitam i svašta da naučim. Pitam majku posle. Pa kaže mi šta oni pričaju. I njoj kažem ja šta su oni pričali. Ona kaže, pa to mi svi znamo da u Indiji postoji Srbija. Jesi čula nekad na igranke? Kad se stari ljudi vode kola štap ovako, kaže, pa kad se zanesu u igri, kaže, Maritko, Indijo, Srbijo. Ja kažem, pa čuo sam više puta neki deda Živan, to često je znao da kaže, opa, Majko, Indijo, Srbijo. E, to je, kaže, to. To je pamćenje. Na to nekada daleko davno već. Kasnije sam naučila pesme koje sam govorila o tome. Mnogo pesme ima divnih. Kažete mi, vi ste jedan deo tih pesama tako otpevali za arhivu Radio Beograda. Jeste. Ali jedan deo toga iz te arhive nestao. Jeste. Nestao je. Nestao je pred ovaj nesretni rat. I ono što je bilo strašno za mene, to da vam ne pričam, neću ni da se sećam na to, kad sam saznala jer sam bila gost na radiju i vidim da samo idu snimci, kad pričamo, vodimo razgovor, pa kad puste snimak neki moj, idu snimci sa orkestrom. Ja kažem, pa dobro, gde su moji snimci bez orkestra, što ste samo ovo doneli? Pa kaže, ima samo dole u arhivu ima samo kosovski ciklus. Gde je drugo, to je 3 sata, nije to tako malo. Kaže, pa ne ima. Ja siđem sa Nadom Zamfirovića, ona je bila etnomuzikolog tada na drugom programu, siđemo u arhivu, moj muž je bio živ, on nije mogao da siđe, bio srčani bolesnik. Zaista nema. Ali nema ni zapis u kompjuteru da su postojali. Jedva sam izašla iz arhiva Bila sam strašno potrešena. Ali znate, Bog postoji i misao njegova je velika. Mi to ne možemo našim glavama ni da zamislimo. A sad jedno pitanje, to je bilo posle rata? Pre rata. Pred rat, 96. ili 7. Ja ne znam takno kad su nestali. Ja sam bila gost, mislim da 97. sam bila. Zato što, spremajući se za rat, znalo se tako da će biti rata, oni su sklanjali, RTS je jedan deo arhive sklonio u Mađarsku. I te neke izvorne pesme, recimo, i Mađari nisu htjeli da im vrate. Naravno. Ko bi vratio to? To je interesantna stvar, uopšte nisu htjeli da, pogotovo tu izvornu muziku, zato mi smo izgubili, na primjer, ne znam da li je Jordana Nikulić snimio, ja sam konkretno tražio pesme, kaže pa nema, to je ostalo, Mađari neće da vrate, traže neke silne pare da se to vrati, da li je vraćeno, da li nije. Ne znam, ja imam Jordana vrlo malo na jednom snimku, bez orkestra, moj muž ga je snimao, to je mali jedan snimak i to imam, a ne znam da li je vraćeno, to je sve veliko pitanje. Ali da vam kažem nešto, jedan moj prijatelj me odvede kod svog prijatelja da nešto uzme, slučajno ono, odemo, muzičar je to u pitanju i u jednom trenutku ja vidim ovako sve su kasete, ceo zid je u kasetama nekim, blindirano to. I on meni vidi onda ja to gledam i on kaže, znate šta je ovde? Ja kažem, pa ne znam, postavljam da je to nešto vaše, neka škriva. On kaže, tu su svi vaši snimci. U Rakovici je Ilija Stošić. Znate kako, postoji istorija koju mi ne učimo. Jeste, nažalost. Postoji paralelna istorija koja se zaista odigrala, postoje spisi u toj istoriji. Ko zna, možda ta vaša pesma dolazi u deo istorije koji će neke druge generacije koji dolaze za, kako biste rekli, za 2-3 sunčana dana učiti u tome. Ja se nadam da ćemo mi pre svega da preživimo ovo vreme sada, koje je pogubno za nas, da ćemo imati hrabrosti, smelosti, da ćemo imati toliko samosvesja, da održimo to srpstvo i da ćemo nastaviti dalje naš život u boljem svetu. Da ćemo. Da ćemo. Ko je Raškija? A, ko je Raškija? Pa da vam kažem nešto, Raškija, to je zagonetka svakako. Kad sam je zabeležila, ja sam se sama pitala šta, a onda su mi oni, sve su oni znali to, znali su da sakriju u reč veliku tajnu. Raškija je po tome princeza, Raškija je Srbija, odnosno stara Raška koja je bila mnogo velika i Raška na prostoru Indije, Raška na prostoru, ne samo našem prostoru, pa sve tamo do Bugarske, do Srejica, kako je Sofija, kako se zvala. Raškija je... Ali ne samo, nego i do deo današnje Grčke i Turske, znači tamo gde je Seri, Solun, Seri, to sam htjela da kažem, znači... Da, do 915. je to bila Srbija. Jeste, a to je sve, to se zvala Raška, stara Raška. I u Maloj Aziji također je bila stara Raška, bila je Raška, velika Raška zemlja, kao i Rašani ili Raščani, zato su ih i nazvali Tračani, da zametnu ime, znate, da se generacije buduće ne sete. To je bila, govorili su sve najlepše o toj staroj Raški, znate, postoje slavske pesme koje govore o Raški. Raškija je uzeto ime da to bude kao ime princeze koja je stradala na Kosovu i Metohiji jer nije htjela da se uda za neznanog deliju, kako bismo mi sad to, kako bismo kasnije rekli. želela je, ona je imala zname na čelu, zlatnu zvezdu, a to je opet znak postanka od koga smo postali. Znate, nije slučajno, svašta se tu, svašta su oni sakrili u predanju, predačku pesmu, u legendu, u bajku, sve su to oni sakrili. Raškija je znači princeza koja se otac odrekao i nju su zakopali živu u zemlju na Kosovu. Hoće da kažu rastrzanje Srbije ili te stare Raške. Ona je raspeta, ona je, konji su je rastrgli, tako su rastrgli i staru Rašku i sve stare srpske zemlje. Ali pograbili su se braća, polakomili su se braća i otac. Za veliko blago dalekog cara. Što je opet jedna poruka nama. Kroz sve to oni nama poručuju. Nemojte se grabiti za blago jer vi imate najveće blago na svijetu, samo niste svesni. Znate, to je mnogo bitno upućenje, mnogo bitno pravilo za sve Srbe na ovom svijetu. Jer blago i kamenje drago uvek su nas učili. To je velika nesreća. Što znači, simbolično, držite se, Raškija u pesmi i u bajci, ona kaže ja neću za onoga gde ne znam jezik njihov, ni običaje njihove, ne znam ništa njihovo. A otac joj kaže svi običaji su pod kapom nebeskom i jezik lažno ćeš naučiti. Nije baš tako. Ne može baš tako, ne može tako da se misli. To je sve stvoreno da bismo se mi, znali su oni da ćemo se mi odroditi, znali su ti drevni koji su smišljali, znali su kojim ćemo putem poći, da to nije pravi put za Srbina. Srbin je odgovoran samo višnjim Bogu. Nikom više nije odgovoran na zemlji. I to mora da ima na umu i stalno da ga to ispravlja. Eto, to je Raškija, znači lepo sročeno ime od Raške, zemlje najlepše, jer mlada, lepa devojka sa zlatnom kosom je nešto najlepše. A Metohija, kad je njen otac shvatio šta je uradio, onda je on metnuo sebe, to je Metohija. Metnuo je sebe na to mesto da i on umre tu, da se zaustavi, da bi zaustavio sve dalje, mi bismo sad rekli iseljavanje ili otuđivanje, odrođavanje. Eto. To su čudesne stvari, znate, mi nemamo, mi smo zaturili ključeve i za pesme, i za bajke, i za celokupno predanje, ali moramo da ih nađemo, jer bez toga ne može. Vi ste 76. godine, je li tako? Pevali a kapela i prvi ste umetnik koji je zapravo na radiju u Beogradu. Da, da, ostavio trajne snimke. Ali bez a kapela. Da, da, a kapela, bez. Jer negde ta muzika i ne može kad bi se nekako... Pa ne može da se... Glas je tu superiorni instrument. Jeste. E sad, moram da vas pitam, kako se... Šta je potrebno da bi se glas naštimovao tako da se jednostavno, da bi dostigao te visine i da bi dostigao te tonove? Pa znate šta, ja nisam nešto mnogo na sebi tu drugo radila, sem toga. Prvo, vrlo je bitno znati pesmu svog rodnog kraja, makar jednu. I s njom počinjati dan. Ili pesmu svoje rodne kuće. Svako ima. Jer to mi nosimo u srcu. I to je ono što kad vi to upevate ili pevate, upevanje je različito od pevanja. To ćemo jedno znaći pitanje. Onda prolazi taj zvuk kroz celokupno biće, kroz srce i širi vaše svetlosno biće oko vas. vašu svetlost oko vas širi i daje vam toliku snagu i toliku lepotu da ste vi tog istog časa u saglasju sa nebom. Ali kako se zna koja je pesma vaše rodne kuće? Pa da vam kažem, onu pesmu koju vas je naučio otac, majka, baba i dede, to svako to ima i to je iz rodnog kraja mora da bude. Zašto? To je posle moj muž dokazao da je to nešto najvrednije što čovjek mora da nauči. Nismo svesni samo. Jer na taj način, ta pesma, ona je, kad bi se predstavila na dijagram, ona je slika vašega podneblja, vašeg područja gde ste rođeni. I vi tu imate energiju, vi tu imate snagu, vi tu crpite sve mogućnosti. I to je nešto što vas održava, to održava pevača. Što se fizičkih stvari tiče, ja sam redovno postila tada postove, postila sam sredu i petak i nisam jela pre pevanja. Ako imam, na primjer, imala sam i svoje večeri samostalne. Toga dana ja samo minimum hrane uzmem, ali najmanje 5 sati pre toga ja ne mogu, jer ja imam ogromnu snagu. Ništa ne jesti, treperi glas, božanstveno treperi glas. Tek posle toga, ali ne mogu ni odmah posle toga da jedem, nego posle nekoliko sati jer me drži energija. I treba se naravno, uvek sam se molila, treba se pomoliti, treba biti u saglasju, to je mnogo važno da pozovem sve one koji ide nadamno i da pozovem moju slavu da ne ogrne. To je suština. Sve druge priče, ja nisam mogla da popijem živo jaje. Jabuka je bila sve što sam mogla da pojedem, ali mnogo prije. Ako sam vas ja dobro razumeo, hoćete da kažete da je, kao što je hrana nama, koja nam prija negde genetski, u našem genetskom kodu, a sada nas uče da volimo neku hranu koja nije sa našeg podneblja, tako isto nam genetski najviše prija pesma koja je sa našeg podneblja. A moram da se složim sa vama, u mladosti svirali smo malo, svirali smo rock i tako dalje, međutim primetio sam vremenom da meni tačno prijaju neke pesme koje sam kao klinac smejao se i prezirao. Verujem. Da. A da što sam stariji, sve mi više mi prija da slušam frulu, da slušam neki zvuk koji negde ga osjećam onako, kako da kažem, duboko u sebi, ali ne umem da objasnim zašto. Ne, to je jednostavno. Sad ću da vam kažem još nešto. Ja sam bila na Peloponezu, predstavljala sam RTS tada. I na jednom nastupu bila je jedna grupa iz Poljske. Ja sam pevala, Devojka se suncu protivila, to je jedna divna, božanstvena, jedna pesma, prelepa, ali nije tužna ona. Prišla mi je Poljakinja, mlada devojka iz te grupe, koja je lila suze, dok sam ja to pevala, ona je plakala. A ritim se pojavio. E to je, znači, ono iskonsko u nama otkrovi sve, dok tu pesmu ili tu svirku izvodi. To je pesma gdje devojka kaže da je lepša od sunca, a sunce kaže spržit ću te na kraju, da parafraziramo, da. Jeste, to je, ona je propev, postoji bajka, ona je propev bajke. Mi imamo puno propeva bajki koje su jako lepi, koje nam pojašnjavaju bajku ili je dopunjuju ili nekako kazuju. Inače, za oni koji ne znaju, sticajem okolnosti, družeći se malo sa našom braćom, ja tu kažem staro Srbima, danas se to pogrešno zove Slovenima, puno mitova, puno priča zajedničkih imamo. Njihovo sećanje na davnine se poklapa sa našim sećanjem, pa imamo i slične imena, slične običaje. Samo što se to malo 19. veka pod ovim kulturnim revolucijama sve više i više brisalo. Jezik nam je jako sličan, pismo staro, to mi zovemo staroslovenski danas. Tako da nije čudno zašto je ta devojka iz Poljske plakala, jer njoj u genetici i ona to razumela jednostavno. Ona ni sama ne zna zašto, ali ona lila suze jednostavno. Kako ste krenuli sa tim sakupljanjem? Vi ste krenuli da pevate, tako, kao mali? Ja sam krenula da pevam kao mala, jer to je normalno bilo, nije bilo tada ni radija, ni televizije u Homolju, kad sam se ja rodila i kad sam to završila sam... Kad ste vi rodili nije bilo skoro pa nigde. Da, pa nigde, pa dobro, ali nije... Ne da ste vi stali, nego prosto nije... Jednostavno nije bilo, a televizija je došla mnogo kasnije. I to je bilo normalno, znate da... Pesma je bila normalna na slavi, na svadbi, na bilo kom slavlju, na svakom radu, svaki rad je pratila pesma. I za mene je bilo, ja sam sve to što sam izjasnila kasnije, ja sam to znala kao dete, sam naučila. Ispravljali su me naravno stariji, ali sam naučila kao dete. Tako da je taj moj početak negde jako dobar. A što se tiče bajki, ja sam njih prvu bajku, da vam kažem, zabeležila sam, to je Pepeljuga, jedna posebna Pepeljuga, zabeležila sam kao dete u bolnici u Požarevcu. Polomila sam nogu kad sam napunila 11 godina, otprilike tako, ja sam polomila nogu, pala sam s trešnje, polomila nogu i bila sam dugo u bolnici i onda ta tuga, ta patnja za roditeljima, i nama svake večeri u stvari, jedna divna gospodja iz Kostolca pričala, s nas decu skupu, i priča bajke. I pričala nam je, uvek smo je molili da nam prvo ispriča tu Pepelju. I ona je to pričala, kad je ona otišla iz bolnice, ja uzmem i zabeležim, imala sam svesku, ja zabeležim tu bajku, da odnesem bratu i sestri u Homolje, da ako slučajno zaboravim nešto, da to ostane zapisano tako. Hoću da vam kažem koliko čovjek ono čime će da se bavi. U detinjstvu mu se signalizira šta će to biti, na bilo koji način. To je prva bajka koju sam ja zabeležila, eto, rekla sam zašto. A onda kad sam počela da se baš bavim pesmom i celokupnim predanjem, nisam mislila odmah da ću da počnem da beležim to. Nisam bila svesna. Nego kad sam završila hemijsku školu u Beogradu, ja se vratim u Homolje i to više nije lično, onda su donosili kasetofone iz inostranstva, naši ljudi koji su tamo radili. Ne stala je pesma na njivi, nego okači se, ako je daleko od kuće, na neko drvo se okači tranzistor i samo lete takve pesme kakve nikad ne bih ni u snu slušala. I to me pogodilo. To me jako pogodilo. Kad sam to vidjela, to je prosto u celom selu. I onda sam počela da beležim. Onda sam vidjela da su ti ljudi koje sam ja, ti starci, starice, koje sam ja obožavala, koji su bili divni, da su oni jednostavno počeli da bivaju omalovaženi. I ja sam prvo počela da beležim kratke priče, pa onda... Sve dublje sam ulazila, a i moja majka je mnogo bajki znala, moji su znali, i ja onda slučajno počnem, kao slučajno, ništa nije slučajno, sve je namerno, počnem da beležim za moju ćerku, imala sam ćerku malu, jer ko će njoj da priča, pošto sad to ni pesme, ni bajke, ni niko nema da joj priča. Ja krenem za moju Aleksandru da beležim bajke i priče. Ja nisam mislila da će to ići za knjigu, da će to mene sve da prihvati. Tad nisam bila svesna odmah da je to mnogo vredno. A onda sam sve ono što su moji najbliži znali, onda sam polako postala svesna kako sam izlazila u svet. Da vam kažem, Radio Beograd je meni mnogo toga doneo, jer me teralo terali su me urednici da gostuje. Zvali su me da gostuje, onda su me terali s pitanjima određenim i kad ja vidim, pa ja to znam, to su me ovaj mi pričao, ono, ja se onda vratim u selo i krenim da beležim. I tako je počelo, postepeno sam ja ulazila u to stanje mog beleženja. I tako sam počela da beležim te bajke koje su za mene veliko znanje, koje još ne možemo da protumačimo. Dobro, ali te bajke vi skupljate i niste još objavili? Nisam objavila, da, treba da bude. Prvu ruku sam uradila, ali moram još da ih poređam, jer one su čudesne, one imaju svoj red i same se ređaju. Kažite mi tu Pepeljugu koja je malo drugačija, u čemu se razlikuje? Pa razlikuje se u tome što Pepeljuga, da vam kažem, najzad drobi, da, ima tu mnogo toga u čemu se razlikuje, ona ne želi da se uda za oca, pošto je majka zaklela da se uda za oca, majka je umrla, i zaklela, ne zna nju da se uda za oca, nego je ocu rekla da se oženi sa onom samo koja ima zlatnu zvezdu na čelu. To niko drugi nije imao nego njegova ćerka. A ona, i tražili takvu devojku, pošto je nisu našli same, ona i savjet donese odluku da mora da se oženi sa njom. Ona, da bi pobegla tu noć, ona mu je pre toga tražila da joj stvori haljinu od svile koja može da se skupi i da stane u ljusku od oraha. Pa onda od srebra, pa onda od zlata, pa na kraju od mišije kože. I pošto su sve to nabavili i sve to stvorili, ona je kad ušla da se sprema u kupatiju, mi sad kažemo kupatiju, onda nije postojalo i onda. Onda je ona obukla mišiju kožu, haljinu od mišije kože koja prikriva sve, samo se oči vide, a ove tri haljine je stavila u nedra i pobegla. Ostavila patke, plovke da se kupaju. E sad, pošto je ona pobegla, u drugo carstvo uspela da pobegne i tamo je bila pomoćnik kuvaru, pošto je bila stalno u mišiju i haljini. Bili su balovi i svi su išli na bal, samo ona nije htjela da ide na bal. Onda je glavni kuvar govorio, zašto ti, Pepeljugo, nećeš da ideš na bal? Pa ajde samo da vidiš. Ona nije htjela, međutim, ona prvi večer je obuče ovu haljinu od svile, skine mišiju haljinu i ode na bal. I niko je nije prepoznao da je to Pepeljuga. Naravno, princ je u nju zaljubio. Onda je sljedeće večeri obukla od srebra, sljedeće večeri od zlata haljinu i otkrila zlatnu zvezdu na čelu. I uspeva uvek da pobegne pre nek se završi bal. Princ joj je u te treće večeri po svojim bajkama da zlatan prsten uspe da joj stavi na ruku, ali ona pobegne opet, dođe brzo i obuče mišiju haljinu i one tri haljine stavi u nedra i onda je se razboleo princ. Pošto su tražili svuda takvu djevojku, nisu mogli da je nađu, on se razboleo i poželeo da jede mleko udrobljeno sa kačamakom. To je srpska hrana. Od kuvara je ona tražila da ona to uradi. Kuvar je rekao, nemoj molim te da padne neka mišija dlaka, ode mi glava. Međutim, ona je stavila prsten i tako su je otkrili. I sve je bilo naravno u redu i sve je bilo lepo, ali ja za to sam htjela da kažem, malo je različita od ostalih tih Pepeljuga, ima Pepeljuga koliko hoćete, ali ova je bila malo različita od ostalih. Ja bih samo stavio ispravku, jer će vam to puritanci naći, nije bio kačamak. nije mogo da bude kačamak, jer kačamak dolazi mnogo kasnije, tek u 19. veku. Moglo da bude recimo razljevuša ili nešto tako što se pravi. Da, moglo je da bude od neke druge žitarice, nije morao da bude, to je kaša bila. Verovatno kaša, to je sada kačamak, ko sada razmišlja o kašama. Jako lepa priča u svakom slučaju, a je sad jedno pitanje, digresija. Često se taj motiv zvezde na čelu, mjeseca na čelu i tako dalje. Šta je u stvari ta zvezda? Nije zvezda, nešto drugo, je simbol neki? Pa simbol je ona veliki, da smo mi zvezdena deca. Da. Kad se oformila planeta kao Zemlja, da smo došli nekim čudesnim, o tome nisu znali mnogo da mi kažu, znali su samo da kažu vimane su dovozili i odvozile, a vimane su ti neki brodovi dalekih planeta. Zvezda je značila poreklo, praporeklo, znak od koga potičemo. Eto, to je značila zvezda. I to vredi istraživati šta i kako. Mnogi govore da smo mi iz Sazežđa, Sirijusa, što je moguće, ali to je za naučnike. Znači, nemate jasan podatak šta je zapravo ta zvezda koja se spomenja, kako to otprilike izgleda? Oni su govorili da je to zvezda na čelu. Imam jednu bajku koju sam zabeležila o... Oni kažu Vila sa Zlatnog brda, boginja Vila sa Zlatnog brda, koja je najlepše pesme pevala, od koje smo mi primili popevku celokupnu, znači. I ona je imala zlatnu zvezdu na čelu. To je prelepa jedna bajka kada ona vodi jednu babu, 3 godine do nje je vodi, sve se iskidalo, išla preko šuma, preko planina, brda, vodio je glas, pesma je vodila. I kad je ugledala, kad je došla i ugledala, bila je sva iscepana, sva nakažena. Ona je rekla, zašto me tražiš? Rekla je, želela sam da te vidim, da vidim tu lepotu koja bije, toliku lepotu, da ja ništa drugo nisam ni želela, ni da jedem, ni da pijem, ni ništa, samo tebe da vidim. Ta boginja Vila sa Zlatnog brda, to se smatra pramajkom Srba. Ona je imala bukvalno zlatnu zvezdu na čelu. Znači, to je svetlost. Svetlosno biće neko, odnosno od koga smo mi postali. Mi mnogo toga ne znamo kakav je kosmos, kakva su sazveždja i šta je iza toga. Kažite mi, kažu da je klorisana voda najjači narkotik i teško se čovjek od nje odvikava, a vi ste opet, jako ste bili mladi, posle srednje škole vratili se u Homolje. Kako je došlo od toga? Voda. Homoljska voda. Jedna voda, čista, pitka. Znate, zabeležila sam jednu bajku u kojoj se govori baš o vodi. Govori se između ostalog. To je kako je postao svet. Naša bajka, gde vila jedna, kad je Bog stvorio svet, ja ću ukratko samo da kažem, onda je na zemlju poslao jednog anđela i stvorio mu stado ovaca da čuva i da čuva zemlju, da se mu sele nečastive sile. I pošto je anđeo postajao sve tužniji jer je bio usamljen i svirao je tužno, onda su Sunce, Bog i Sveti Ranđo hteli da mu daju, da ima jednu liku, jednu boginju, da ima drugara. Umesto drugara da ima boginju. I poslali su je, zapravo letela je ona sa nekog skupa, sa nekog zadatke letela i zakasnila je na skup sa boginjama i vilama. Jer se sunce upralo u nju i oborilo je pred tog anđela. Oborila je žega tolika, a on je čuvao ovce pored jezera, divnog jezera. I on je tog časa kad mu je ona pala na krilo i kad je videla njegove oči, ona je zaboravila sve gde treba da ide, šta treba da radi, samo je gledala u njega, ali je pala od tolike žege, on je skočio i u šake je zahvatio vodu i dao je da pije i umio se. E sad, do današnjeg dana, kažu moji kazivači, najslađa voda je iz šake. Najslađa voda i najlepša voda. I kad je popila tu vodu, ona je zaboravila i vile, i vilin zbor gde je žurila, sve je zaboravila i ostala s njim i tako je nastao svet na zemlji. Prelepa bajka, ali govori o vodi, kad pijete tu vodu, zaboravljate sve drugo. E, to je moja homoljska voda za mene bilo značajna. Nisam, moj teča mi je rekao kad sam prvi put došla iz Beograda, pošto sam ovdje završila školu, kaže, pila si savsku vodu u Beogradu, nećeš ti više da se vratiš u Homolje. Ali jača je bila homoljska. E sad mi recite razliku između pevke i pesme. Pa, pevka je jedna putanja, misaona putanja, najuzvišenija. Pesma je u narodu nešto najuzvišenije. I to je jedna putanja ka višnjem, ka našim tvorcima i razgovor sa njima. Ona je razvijena i ona je lepa, mora da bude uvek skladna i nema skretanja. Mi bismo to sad rekli, mora da ima sva pravila, sva svojstva jedne melodije koja je stvorena. A peva, tako su mene učili, peva i kokoška. Kad se zadavi sa zrnom, ona peva. Ali ona ne zna, nije svesna. A pevka je svesna, samosvesna. Obraćanje nebu. E to je pevka. Ona vodi. Negdje sam našao da ste poredili to sa kada lišće pupi, kada se širi, da se to u stvari... Jeste pupevka, da, pupenje. Isto tako, kad se cvetar cvetava, kad pupoljci počinju na drveću, oni svi pevaju, oni imaju pesmu. Vi ste nastupali po celom svetu. Koliko se moglo. I kažite mi, koji vam je nastup ostao u sećanju? Koji vam je bio onako nekako naj... Pa da vam kažem, jedan je bio izuzetan nastup i to je bilo 1992. godine u Moskvi. U Moskvi sam bila na otvaranju jednog velikog naučnog skupa posvećenog naravno ćirilici, a inače je bilo u vreme Ćirila i Metodija. Tada i ja sam se našla u jednoj velikoj grupi naših umetnika, naših slikara, pisaca, pesnika. I pošto sam na otvaranju samo ja mogla da učestvujem pesmom. To je bilo u toj velikoj dvorani u Krenju. To je veličanstvena, velika dvorana, kao nekoliko naših centra. Ono što je bilo za mene, ja sam tada popevala tu pesmu Bela Vila, na tebe mi krivo. Ono što je bilo za mene divno, prvo da vam kažem, to je bilo jedno drugo vreme, tada u Rusiji, u Moskvi uopšte, i nisu, pozdravili su sve delegacije, samo nisu pozdravili, ministar za kulturu nije pozdravio srpsku delegaciju. To je bilo veliko zapanjenje. Onda je naš profesor Radmilo Marojević, dozvolio mu je reditelj koji je bio divan jedan reditelj, i on mu je dozvolio da izađe i da kaže da se tu nalazi srpska delegacija koju je zaboravio da pozdravi ministar, a mi imamo i učesnika na samoj svečanosti, gde je morao ministar da pozdravi. I kad sam ja izašla posle, nisam ja odmah izašla, ja sam mnogo kasnije izašla na pozornicu, kao mrav sam bila na toj pozornici koja je ogromna. I kako sam počela tu pesmu, koju su naravno oni rekli, prvo voditeljka je objasnila šta pesma govori. Pesma govori da Bela Vila se obraćanje, da pesma se obraća Beloj Vili i moli je da izvede roblje srpsko iz ropstva. I verovatno sve to uticalo, a ja sam bila tada mlada i snažna, vrlo. I ko sam počela s pesmom, tako sam videla da počinju da se dižu svi sa sedišta, svi ustaju. To nikad neću zaboraviti. Cela dvorana koja je ogromna bila, ustala je, a dole ispod pozornice ovako su sedeli Sinfonijski orkestar njihov. Svi iz Sinfonijskog orkestra su podigli gudala ovako u znak pozdrava. Ja ne znam kako sam izašla sa pozornice, verujte, ali to je bilo veličanstveno za mene. Onda drugi također nezaboravan trenuci, to je mnogo više bilo, bilo je u Belorusiji. Bila sam u Minsku na jednom festivalu pesmopenija, to je njihov veliki festival. Belorusija me dočekala, ne samo mene, nego sve. Ja sam išla sa tada vladikom Arpenijem i sa monasima sa Kosova i Metohije. I Belorusija nas je dočekala s tolikom ljubavlju da to je nezaboravno. Meni se čini da još uvek ta ljubav zrači kroz mene. Obični ljudi na ulici, ja sam bila u nošnju naravno kad idem, prilaze meni, prilaze vladiki, prilaze monasim. To je tolika ljubav da to je nezaboravno. Prošli smo kroz celu Belorusiju i naravno ja sam osvojila neko znamenje tamo divno. I učestvovala sam i na kraju, jer mi smo imali učešća na više mjesta, ali ta ljubav, taj doček, to je veličanstveno. Znate, kad smo ušli na univerzitet tamo, kad smo ušli pa u odeljenje srbistike, časovnik, po srpskom vremenu, ja sam bila zapanjena. I velikim slovima piše, govori srpski da bi te razumeo ceo svijet. Znate, to je, ne znam, i sad mi se plače kad se toga setim. To je toliko velika ljubav za koju mi ovdje možda i ne znamo dovoljno. Onda na Peloponezu, to sam već govorila, tu sam isto doživjela zaista veličanstvene trenutke, ali moram da vam kažem još nešto. Ono što smo govorili malo pre, koliko je bila ta drevna Raška ili stara Srbija, kad sam stupila na Peloponez, pa na to mesto vodili su nas gde su bile olimpijske igre i sve to. Znate, kao kad vam nešto, kao kad odem na Kosovo i Metohiju, ja odmah imam odozdo, kroz tabane mi ide strujanje, veliko, veličanstveno strujanje, obuzme me ogromna energija, ljubav velika. E, to sam doživjela na Peloponezu. I svesno sam to doživjela i to su preci. To je strujanje sile Božje i predaka naših. To je nešto što čovjek mora da osvesti u sebi, da bi mogao dalje. Eto, to je ovako nešto možda najlepše što sam svuda doživjela. Kažite mi, Bela Vila jeste jedna od zaista prelepih pesama i meni, u stvari, iz vašeg opusa najmiljenija. Prvo, gde stanuje Bela Vila? Gde je ona obitala sad? U nebeskim prostorima. Drugo, nalazio sam razna tumačenja te pesme, neko kaže vezano za Kosovo, neko za ovo, za ono. U vašim saznanjima, za koji period i za koje roblje u stvari, ili je to univerzalno? Univerzalno. Srpsko roblje. Univerzalno kroz vekove. Sad ću da vam kažem, ona se, onako kako su mene učili, znači ne sme da se peva onda kad nema rata i kad je, ona ne treba da se peva tada, ne priziva se tada, nego samo o ratnim uslovima. Ja sam zabeležila to poslednje tako pevanje u tim uslovima. Kad je bio Prvi svjetski rat. Negde, mislim da je bila 16. godina. Bugari su došli u Homolje. Bugarska vojska je došla u Homolje. I onda su poterali 600 duša iz Homolja, koga su, jer vojska je otišla kroz Albaniju, jedan deo, u Makedoniju i ostali su se vratili kućama, raspuštili su ih. I moj deda je bio tu i on je bio raspušten, došao kod kuće. Samo koliko je došao, Bugari su ga pokupili. I njega i druge ljude. I kad su ih poterali iz Žagovice, tih 600 duša, kod Trške crkve, sada je to manastir, poterali su ih ka Gornjaku i kod Trške crkve su ih čekale žene iz svih sela. Darivale su svoje čarapama, šalom, bilo šta su spremile, nosile i mog dedu je ispraćala pored porodice, išla je i ta baba Milena koja mi je kasnije pričala o Vidovdanu. I ona je viknula pesmu, kad su i Bugari poterali, ona je viknula tu pesmu Bela Vilo, na tebe mi krivo. One su 30 km išle za njima. Pevali su. Roblje basiralo. Znate to, kad sad pomislim na to kako je strašno, pričao mi je i deda i drugi su mi pričali. Sa tom namerom da ih pesma vodi i da ih vrati domovina. Eto, to je, znači, poslednje obraćanje, tako zvanično, ne računajući moju pesmu, moje pevanje. Ona je služila od davnina. Nije, znači, sad smišljena onih koji ne znaju to, ja sam je prva donila, mnogo sam čula, pa čula se tamo, pa tamo, ne. Ima mnogo belih vila, inače da znate, Bela Vila, ili ima mnogo pesama posvećenih Beloj Vili, kao što je grad gradila Bela Vila. To su pesme koje su za vaskršnje pesme. Posvećene su Beloj Vili. Ja sam snimala jednu emisiju za RTS, na Kosovu, u Metohiji smo snimali u stvari, baš se zvala Bela Vila, jer tamo postoji običaj, najstariji običaj, koji je zadržan samo u Velikoj koči. Bela Vila se zove. To je veličanstveno, da znate, i to je nešto, u jednom sam filmu videla, tu kulu koju oni prave u Velikoj koči, kad se igra Bela Vila na Vaskrs. To sam videla u filmu, u Indiji postoji takav običaj. To je svetlost. To je veliko. Vilu ne pevamo, znači, ako nije rat? Ne. Koja je pesma? Tu ne, ako ne. Koja je pesma za ovo sadašnje vreme? Za ovo sadašnje vreme je mnogo pesama, znate. Mnogo postoji i možda je jedna od njih je Sveta sudbina Srba, koja je opet vezana za Kosovo. I to je pesma, znate kako su oni razmišljali nekada kad su stvarali. Pesma je stvorena davno, ali u tom vremenu ubacuje se tačno to što odgovara tom vremenu. Da li je to car, kralj ili je predeo ili nešto. Zato ja kažem ovo je sveta sudbina Srba, jer tu je obraćanje Bogu i posle Kosovskog boja i gde kaže negde na kraju Bog je, od glasa se nebo prelomilo, Bog je svet i ti je govorio podigni se ti sjajano sunce, razjasni se ti jasni meseče, zatreperte kićene zvezdice, pa sudbinu svetu objavite. Bud buduje na istoku sunce, bud buduje mesec na zaodu, bud buduju zvezde na nebesa, bud buduju Srbi u Srbije.